Skupujemy akwarium. Jak je wybrać? Witam wszystkich serdecznie, Tyrli z tej strony. Dziś trochę moich przemyśleń na temat zakupu akwarium. Przede wszystkim przed zdecydowaniem się na zakup akwarium oraz na hodowlę jakichś ryb czy też skorupiaków musimy pamiętać, że są to przede wszystkim zwierzęta. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że nie wymagają tyle uwagi co na przykład pies. Przecież nie trzeba ich wyprowadzać. Jednak jeśli liczymy na pięknie prezentujący się zbiornik wraz z okazałymi mieszkańcami, który będzie naprawdę zdobić i dodawać wdzięku naszemu mieszkaniu, to również będziemy musieli przy tym pochodzić. Akwarium, aby wyglądało naprawdę ładnie, musi być postrzegane jako całokształt. Wszystko, co będzie w naszym szkiełku, będzie decydować o jego sukcesie. Przede wszystkim przed zakupem zbiornika musimy dobrze przemyśleć jego ustawienie. Gdzie będzie stać? Nie zaleca się stawiania zbiorników obok drzwi bądź w korytarzach, obok telewizora czy też blisko okien. Już wyjaśniam dlaczego. Większość poradników mówi nam o tym, aby nie stawiać zbiornika w przejściu, by nie stresować niepotrzebnie ryb. Jednak patrząc po moich, to stres przy przechodzeniu przed zbiornikiem mogę odczuwać jedynie ja. Wszystkie ślepia wpatrzone we mnie, wypatrując jedzenia. Zawsze, gdy przechodzę obok zbiornika, rybki wdzięcznie przypływają w oczekiwaniu na jakiś smakołyk. Rybki to też zwierzęta. Do pewnych rzeczy potrafią się przyzwyczaić. Jeśli z początku będą odczuwać stres z powodu częstego przechodzenia obok, to z czasem powinny się do tego przyzwyczaić. Tak jak to miało miejsce u mnie. Myślę, że najważniejszym powodem, dla którego nie powinno się stawiać zbiornika w przejściu, jest jego kruchość. Trzeba pamiętać, że jednak jest to szkło. Niefortunne uderzenie może przysporzyć nie lada problemów. Kolejną sprawą jest telewizor. Jednak ryby nie należą do kinomaniaków. O ile dość szybko przyzwyczają się do przechodzenia obok, to migające światło może je naprawdę zestresować. A wszyscy wiemy, czym to skutkuje. Nie muszę mówić, że stres obniża odporność, czyli ryby łatwiej chorują. I w ostateczności może doprowadzić to do ich śmierci. Za dnia ten telewizor może im nawet nie przeszkadzać. Jednak w nocy to już raczej da im w kość. Ustawienie zbiornika wiąże się również z jego litrażem. Jeśli mamy dużo miejsca, możemy sobie pozwolić na zakup większego akwarium. A znowu wielkość akwarium wiąże się z jego utrzymaniem. Mały zbiornik ciężej zbilansować. Czym większe akwarium, tym łatwiej się je prowadzi. Wiąże się to z wieloma czynnikami. Najłatwiej sobie to wyobrazić, wrzucając jakieś nieczystości do szklanki i do wanny. Parametry wody w szklance ulegną drastycznym zmianom, gdy w wannie mogą na nie nie mieć wpływu. Także w dużym zbiorniku dużo łatwiej utrzymać równowagę biologiczną. Oczywiście jest jeszcze druga strona medalu. Utrzymanie dużego zbiornika kosztuje więcej. Jeśli chcecie, to zrobię Wam krótkie podsumowanie, ile mnie kosztują moje zbiorniki. Na rynku jest wiele różnych baniaków, także na pewno każdy wybierze coś dla siebie. Ile ludzi, tyle pomysłów. Sami zobaczcie, w niektóre aż ciężko uwierzyć. Dobra, ale zejdźmy na ziemię. Z takich standardowych baniaków można wyróżnić akwaria profilowane, narożne, sześciokątne, no i te, które ja lubię najbardziej, najzwyczajniejsze w świecie, prostokątne. No i kolejny czynnik, czyli cena. Nowe akwarium potrafi szarpnąć po kieszeni. Przecież wraz z akwarium trzeba zakupić masę innych rzeczy. No ale w tym filmie skupię się jedynie na samym szkle. Zakup nowego jest dość kosztowny, ale znowu używane niesie za sobą ryzyko. Nie wiadomo, jak długo zbiornik stał nieużywany. Nie wiadomo, w jakim stanie jest silikon. Ale coś za coś. Osobiście wszystkie swoje zbiorniki kupiłem używane.
Akurat zawsze udało mi się trafić na uczciwych sprzedawców, którzy otwarcie mi mówili, że zbiornik ma już swoje lata, albo że stał nieużywany w piwnicy przez jakiś długi okres czasu. Pierwsze akwarium po powrocie do akwarystyki odkurzyłem z własnej piwnicy. Stało nieużywane przez jakieś 15 lat. Na kolejne zdecydowałem się dość szybko, a ponieważ nie wiedziałem, jak długo wytrwam w tym hobby i nie chciałem zbyt dużo inwestować, zdecydowałem się na używane. Czasem naprawdę można znaleźć okazję. Wszystkie te moje 4 zbiorniki kupiłem za łączną kwotę 40 zł. Udało mi się znaleźć okazję, jak hodowca likwidował swoją hodowlę. Co prawda, miałem sporo pracy przy doprowadzeniu zbiorników do obecnego stanu, ale myślę, że warto było. Ostatnio również znalazłem okazję. Kupiłem 180-litrowe akwarium za jedyne 25 zł. Za tak duże akwarium to prawie za darmo. Ale niestety nie wygospodaruję miejsca w domu, aby je postawić. Dlatego zdecydowałem się je oddać koledze. Jeśli zdecydujemy się na zakup używanego akwarium, warto je trochę odświeżyć. Dla pewności, aby nie pozalewać mieszkania. Jak to zrobić, pokażę Wam za tydzień w moim kolejnym filmie. Jeszcze zapomniałem dodać ważnej rzeczy na początku. Warto wybrać akwarium o standardowym wymiarze. Łatwiej nam będzie dobrać do niego oświetlenie, czy też pokrywę. W tym filmie to wszystko. Podsumowując, na początek zalecam zbiornik o wymiarach 50-100 litrów. Nie za duży i nie za mały. Prostokątny, przynajmniej się nie znudzi, bo jest już tak oklepany, że o to ciężko. Dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania oraz subskrybowania. Pozdrawiam, Tyril.